Ма хаза мел лур бу хьуна. Мел дукха фитнаш дӀадохур ду ахь. Ахь цхьамма. Ахь цхьамма хьайн чуьра фитна сацийча. Ас сайн чохь дерг сацийча. Хьоьлчо шен чохь дерг, хьуьлчо шен чохь, хьуьл Ӏачо шен чохь, дӀо Ӏачара массара вай цхьаццамма фитна сацийчи, эзарнашкахь сацалур ду вайга фитна. Фитна арахьара цхьаммо чу кхоьхьуш ма дац цунна, вай ваьш гӀаттош ду и фитна. Лераме бусулба нах, вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вежарий ду шуна. Вай хила деза шуна хьакъ долуш цуьнан вежарий хила. Цуьнан вежарий хила хьакъ ма ду, вай доьзалий дола деш хила деза шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахати чу гӀур болуш цхьа нах бара аьлла. Цхьа нах гира шена жоьжахати чу бохуьйтур болуш, Дала гайтира шена уьш. Атта цӀогарчий санна шадмаш а эцна, нахана юккъехула лелаш бара уьш. Яъни, шед буйнахь нахана шед етташ, куралла еш, вазвелла лаьтта тӀехь лелаш бара уьш. Уьш Дала гайтира шена жоьжахати чу боьлхуш. Тахана а хир бу-кх уьш. Ахьа яхьа шед хьа ца лацар, нахана кхуссуш йолу, нах кхерош болу хӀума буйна аьлла, нахана хьо цхьа хьеса таӀзар деш, нах кхерош. Хьайн бакъо йоцуш хьо лелаш хилча. И нах жоьжахате гӀур бу-кх, элира пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ва нисаун, зударий гайтира шена жоьжахати чу гӀур болуш, пайхамар. Касиятун Ӏарият. Бухабелла тӀедоьгӀна духар а долуш, берзина болуш бара уьш. ТӀедоьгӀна духар а долуш, берзина муха хир ву? Ойла аша, лераме бусулба нах. АллахӀа шен дӀакъовла аьлла долуш долу Ӏавраташ хӀоккхул. ХӀоккхул хьагуш ду-кх вай зудаберийн пхьаьрш. ХӀоккхул хьагуш ду-кх вай зудаберийн пхьаьрш. Церан качмаш ма гӀодаюкъе охьа кхочуш лаьтта. Цу гӀодаюкъера хьалаозийнарг юха тӀе кхочуш лаьтта уьш. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Цунна тӀаьхье, тахана вай лелош долу хӀума вай юха ца тохахь, вай цуьнга ца хьовсахь, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ, лераме бусулба нах, дагадаийталаш шайна. Цхьа кӀеззиг хан яьлча, цуьнан стоьмаш хьадогӀур ду шуна вай. Цуьнан стоьмаш, вай дина долчу хӀуманна натижа кхана Ӏуьйре хьайогӀур ю шуна, Дала вай цунах кӀелхьара ца дахахь, я АллахӀ, кӀелхьара дахахь цунах. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Вай тахана нис ца лахь, вешан догӀмашкахь, вешан хӀусамашкахь вай нис ца лахь, АллахӀа вайна тӀера хьал хуьйцур дац шуна. ХӀун хьал ду? Сийсазалла. Сийсазалле хьал. Сийсаза хьал дац вай зударий, вай йижарий берзина лелар. Сийсаза хьал дац вайна хӀора ден чу кхоьхьуш долу ирча хабарш. Мел халчу волу да. Ма хийла юьхь гина-кх вайна. Ма хийла юьхьӀаьржа хӀоьттина да гина-кх вайна воьлхуш, шен йоӀера даьллачунна. Хийла и хӀума тӀедеъча воьлхуш да гина-кх вайна. Хийла ваша гина-кх вайна аравала юьхь йоцуш. Хийла деваша гина-кх вайна нахана юккъахь къамел дан йиш йоцуш. Эцу зудабераш вайна тӀедохьуш долу эхь бахьана долуш. И вайга сацалур ма дара. ХӀораммо шен чохь, шен куьг кхоччехь хьалхе дуьйна сацийнехьара. ХӀора дас шен йоӀ нехан кӀентаршца, нехан арахьа болчаьрца, шича вара, мехча вара бохуш, машен чу хуьйшуш, миччанхьа дӀаоьхуш, дӀо хьанаш къохушкахула буьйлабелла ца лелуьйтуш, оцу дас шен хӀусамехь гӀиллакх Ӏамийнехьара. И цхьалха яларх ларъеш цо лелийнехьара. Масане да юьхь кӀайчу хила волуш тахана юьхьӀаьржа хӀоьттина. Юьхь кӀайчу хила йиш йолушехь юьхьӀаьржа хӀоьттина. Тахана вайгара эгар-кх уьш. Делан кхел лела-кх вайна тӀехь. Амма Дела зулам деш вац шуна вай. Вай ваьш ду шуна вай и догӀмашна зулам деш. Уггар хьалха сайн дегӀе бехк боккхуш кхойкху со, хӀора вай мотт буьйцуш кхеташ мел волчу бусулба стаге, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ваша ша хетачуьнга, цуьнан ваша ша хета йиш йолуш ву шуна, ла илаха иллаллахӀ мел олуш верг. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Вайга сацалур долу фитна ду шуна, лераме бусулба нах. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, жоьжахати чохь зударий гира шена, касиятун Ӏарият, бухабелла тӀедоьгӀна духарш долуш, берзина болуш. Тахана вайга кхаьчна тӀехь. Бухабелла, ма дукха махлой хӀума оьцу, берзина хуьлу-кх уьш. Хьагуш ю-кх церан меженаш. Ма тергал деш дац вай, вежарий. Ма хьовсуш дац вай, вай чуьра арабуьйлуш ма бу уьш. Вай хӀусамашкара ара ма буьйлу йоӀарий, вай йижарий бац уьш, вай наной бац уьш, вай хӀусамнаной бац уьш, вай хӀунда бохуьйту уьш жоьжахати? Мумилатун маилат. Сетташ лелаш болуш кура, тийсаш лелаш болуш, руусухунна каасниматил бухтиб. Церан коьрташ тӀехь эмкал баккъаш санна месаш йолуш, байра шена зударий жоьжахати чу боьлхуш. Бухабелла кечбелла бара уьш, берзина бара уьш. Сетташ бара уьш, тахана вайга кхаьчна хьал ду-кх иза. Вай йижарий, вай йоӀарий, Царна хаа ма ца хаьа. Уьш жималлехь дуьйна царна гуш ма дац, вай гойтуш ма дац царна. Вай буй гойтуш ма бац царна тӀехь. Вайша куьг гойтуш ма дац вай царна тӀехь. Царна хаа ма ца хаьа. ХӀунда бохуьйту вай уьш жоьжахати? Хьуна лаьий, лераме бусалба ваша, хьан йиша жоьжахати чохь яга? Я хьуна лаьий, хӀай лераме къонах, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваша? Хьуна лаьий хьайн хӀусамнана бахьанехь хьо жоьжахати ваха? Я хьайн хӀусамехь хьайн воцуш доьзал гӀуллакхе ву? Ма дукха бу-кх уьш тахана. ХӀай лераме бусалба нах, оцу зинах хуьлуш долу зенаш хаьий шуна, денна баьӀнашкахь вай махкахь, вай дехаш долу вай нахана юккъахь зуламаш дукха эгарна, зинах бераш хьадеш дуй хаьий шуна, вайна ваьшна хаа а ца хууш. Вайга хьатта ма ца хотту и хӀума дузучу хенахь. ХӀора зудчо шен майрачуьнга эр ма дац ша зина дина деш ду бер. Я шен вешега эр ма дац цо. Я шен дега эр ма дац цо. Къайлахьур ма ду цо уьш. Эзарнаш ду шуна уьш къайладаханаш. Эзарнаш. Къайладахана кхиош нехан чохь. Хьуна лаьий тӀаккха, хӀай лераме бусалба къонах, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваша? Цуьнан ваша хила хьакъ долуш хьо хилча, хьуна лаьий хьайн доьзалехь хьайн воцуш доьзалхо кхиа? Я хьайн вешина кхиа? Я хьайн йоӀо кхио лаьий хьуна? Царах муха кхуьу хаьий хьуна иштта? Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шен Мухьаммад цуьнан уммат лардеш, Мухьаммадан хас ду хӀара аят делахь, Мухьаммадан хас долчу аяташкахь боху Ӏеламнаха, цуьнан умматехь мел болчаьрга Ӏамма ду иза, хьаьгга дерш ду иза. ХӀун боху Дала? «ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم». Я Мухьаммад, муьтӀахь ма хила хьо. Яъни гергарло ма леладе ахь. «كل حلاف مهين». Мекара волуш, харц дуйнаш дууш, дукха дуйнаш дууш, пуьчаш-буьтуш лелаш болчу нахана. «هماز مشاء بنميم». Хаммаз мила ву? Нахана хиташ еш, цхьаьнга къамел деш, дӀавоьжуш, бӀаьрг таӀош, нахах кхердаш верг ву иза. «هماز مشاء بنميم». Мотт бетташ нахана, нахана тӀехваьлла Ӏовраташ лело. Нехан Ӏовраташ нахера хӀун дуьйла хьоьжуш, хӀокхарниг эцна хьуш, эцарниг хӀокху дахьаш, мотт бетташ лелаш болу нах. Ма кӀезиг бац уьш вайна. Ма кӀезиг бац уьш. Уьш мичара бевлла вайна? Вайн къоман юккъахь уьш мичара бевлла? Хьовсалаш, Дала вайна уьш гучу муха бо дукхах берш. Дукхах берш гучу муха бо. «هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم». ТӀехвуьйлуш, дика хӀума деш воцуш, боьха дерг даржо гӀерташ, иза боьха долчух асар ян гӀерташ,